acaba de salir otro por otro lado. Sí. No, me lo acaba de decir el de Protección Civil. Mira, ¿lo ves? Sí, está por aquí, está aquí.
Ven, ya, ven. Gracias. Pues en estos momentos el Vale, principal ¿quieres? titular. Vale. Perfecto, quito Antonio entonces. Vale. Gracias. Vale, venga. Antonio, ¿tú estás escuchando? Vale, no te estaba escuchando. Perdón, dime. No, no tenía el pinganillo, dile. Que estés pendiente, estate pendiente. Entran conmigo, pues con Ya me conmigo contó Ana, ya y me luego contó, entran. ya me contó. Oído. Enciende micro. Pues en estos momentos el principal titular es que